איך גיי דאך נישט אריין אין דעם שמועס, אבער דאס האט דאך נישט צו טון מיט מאדערניזם, דאס איז נישט געווען, גאנץ כלל ישראל האט דאך נעבעך פון דעם געליטן, אלא מאי מען זאל זאגן אז מען דארף נישט האבן קיין טאג, אבער ס'איז דאך נישט. אמת אז מען זעט כ' סיוון איז א זאך וואס איז געווען פריערדיגע צייט. פאר ת"ח-ת"ט אויכעט, נאך ת"ח-ת"ט האט מען עס מער מחדש געווען. איך מאך נאך נאך תשעה באב מיט זה. אין די קינות זאגט מען, אין די קינות זאגט מען דאך דאך מיט די קינדער די צרות תתני, לכאו' וואלט מען געדארפט קובע זיין נאך א טאג, נאר היות מען וויל נישט דאס נאך א טאג אבל זיין, דערמאנט מען עס ביי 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 דאס. אבער דער כ' סיוון וואלט יא געווען, איר ווייסט אז נאך די קריג אין בודאפעסט, איך ווייס נישט אין אנדערע מקומות, די בית דין דארט האט יא געמאכט כ' סיוון, איך געדענק איך בצופאל אני הקטן בין געבוירן כ' סיוון. יא, דאס איז א מציאות, האט דער טאטע זכרונו לברכה געזאגט, זאגט ער, ס'איז געווען א טאג סליחות, ס'איז געווען די ערשטע יאר נאך די קריג, און ממילא זאגט ער האט מען נאך געמאכט א געוויסע יום תפילה דארט, און די שארית הפליטה אידן, זאגט ער, ווען אהיים געקומען האט מען געזאגט ס'קומט נאך מזל טוב, אזוי האט ער דערציילט. ווייסט דער אפטער רב זאגט דאך א מורא'דיגע זאך אויף כ' סיוון. כי יד על כס קה. ער זאגט אז כ' סיוון האט א קשר צו יום כיפור, און ער זאגט א רמז כי יד על כס קה, כס איז ראשי תיבות כ' סיוון, כס, יא, כ' סיוון, כ' סיוון, און קה י' קה איז יום כיפור, ס'איז דא א קשר צווישן די צוויי. כ'ווייס נישט יעצט אויסנווייניג ווי דאס איז, האט נישט קיין שייכות צווישן די בלאט. זה קרוי אז יוכל לקיים כיפור כראוי, הערט ווער? אלטע זאכן. וסימנך כי יד על כס קה ראשי תיבות כ' סיוון קה ראשי תיבות יום כיפור. דאס איז מורא'דיגע ווערטער, איך האב שוין נישט געדענקט וואס ווי שטארק ער זאגט אז א איד פירט זיך אויף כ' סיוון במעלה עליונה מאכט עס א הכנה. שוין האט איר א גרויסע מזל ווייל. לעמבערגער געגנט, בעלז, בעלז זאגט מען זאגט מען סליחות. יא זיי זאגן עד היום ה'. ביי אונז האט מען נישט געזאגט, אונז זענען קראקעווער געגנט. ווייל די פאגראמען זענען געווען פארגעקומען אין אוקריינע יענע געגנט. איז געווען בעלז. איז געווען בעלז לעבן לעמבערג. יענע געגנט. דארט איז געווען נעבעך גרויסע הריגות. האבן זיי עס געשפירט אביסל. איז דארט איז געבליבן לדורות איז געבליבן שטערקער אין די קראקעווער געגנט נישט. אינטערעסאנט יא. ס'האט צו טון. די לעצטע חורבן איז דאך שוין געווען גאנץ גאנצע וועלט. יא. שייך צו זאגן. מען האט שוין געמיינט אז דאס וועט ברענגען די גאולה. האבן אידן געזאגט אין שארית הפליטה זענען געווען זיכער אז נאכדעם מוז שוין זיין. אזא הרגשה האבן זיי געהאט, אנדערש ווי נאך זינט ס'איז שוין באלד זיבעציג יאר, עטליכע זיבעציג יאר. ועדיין לא נשלם, דער אייבערשטער זאל מרחם זיין, דער אייבערשטער זאל מרחם זיין. אפשר קען עפעס מעורר זיין. איך בין געקומען יעצט לאמיר רעדן אויף אן אנדערע סארט זאך, דאס קומט מיר על כל פנים, אונז מאכן אם ירצה השם א הכנסת ספר תורה, געלאזט שרייבן ספר תורה, עס פעלט אויס אין בית מדרש, א געהעריגע זאך, מיר האבן נאך ירושה די אלטע ספרים וואס האבן זיך שוין אויך געעלטערט, אונז האבן זיך אויך געעלטערט, אבער די ספרים האבן זיך נישט געעלטערט, און על כל פנים ס'פעלט אויס. ס'דא פלעצער ווי עס איז א לוקסוס און ס'דא פלעצער ווי עס איז מער העכער, יא, נחיצות. על כל פנים דארף מען דאך האבן געלט, יא, ס'האט זיך געמאכט, מ'האט געמאכט א געלעגנהייט, עפעס אזוי אומפארהאפט, און דער אייבערשטער האט געהאלפן עפעס א הכנסה, מיישב געווען, איך בין עס מקדיש פאר דעם זאך, כ'האב געזען מיט די חסידים וועל איך נישט ווייט אנקומען. איז על כל פנים איז שוין, דער אייבערשטער האט געהאלפן אז ס'האט זיך געמאכט א מבוי, און געלאזט שרייבן, און גאט איך האב געזאגט דעם סופר דארף זיך נישט איילן, אזוי וועל איך האבן צייט און געלט צוזאמצושטעלן. נו שוין, אבער ברוך השם ס'האלט שוין יעצט ביי הכנסה, ס'ליגט שוין, מ'דארף נאר מאכן סיום, האמער מיישב געווען אז מ'זאל שלעפן ב' ניסן, דאס הייסט א וואך פון דעם קומענדיגן זונטאג נאך ראש חודש, מאכט מען דא, און ס'איז דא אין עמק הגליל, בית מדרש איז דאך אין גליל פון רעבן און מאמע וואוינט דארף רפואה, דאס איז אן עקסטער מעשה, איז קומען פערזענליך איינלאדענען, לאו בכל יום איז על כל פנים ביי אונז, די ענין ווערט דאך שוין געברענגט סיום ספר תורה איז דאך נישט קיין היינטיגע. בכל תפוצות ישראל ווערט עס געפראוועט מיט גרויס שמחה. יא יא. מכתחילה האב איך עס נישט געזוכט, אבער כ'מאך א פשרה, מ'דארף דאך אביסל, עפעס מוז מען דאך טון, מ'קען דאך נישט האלטן, מאך איך דא די כתיבת אותיות זאל זיין טאקע דא קעגן איבער, אין בית מדרש האט דאך נישט קיין פשט צו מאכן, מ'פירט דאך עס הערשט אריין, מוז מען דאך פון ערגעץ. אריבערפירן די גאס. יא, אריבערפירן, ס'מיינט ארומגיין, עס וועט מען שוין אפפסק'ענען די שווערע שאלה. אבער על כל פנים וועט מען שרייבן קעגן אים, נישט געוואלט, קען לוינען, איך ווייס, ס'איז אזוי, דער רבי וואוינט אין 50 און דאווענט אין 45, ביי מיר איז פארקערט, איך וואוין אין 45, איך דאוון אין 50. טאמער די וועטער איז שווער קען מען מאכן א טויש. 2 וואכן פאר פסח, איך וויל נישט די ברכות פונעם עולם, טרעפיק, היינט בארא פארק איז דאך נישט די בארא פארק ווי איך בין אויפגעוואקסן, ס'איז געווען א, די עולם שטעלט זיך נישט פאר, אין די 50סטע גאס וויפיל קארס האט מען שוין געזען געפארקט אויף די זייט, איך מיין מיט די, וויפיל יאר איז דער רב שוין דא אין בארא פארק? איך בין דא ערשט פון נאך מיין חתונה. יא, מיין דעם לאקאל, איך מיין די טאטע ווען איז ער געקומען אויף בארא פארק? תשל"ד. רעדט מען פון 44 יאר. יא, שוין נאך א זמן, אונז זענען דאך געווען פון די ראשונים, אבער טאקע אין דעם לאקאל, ער האט נישט געוואוינט קיין אנדערן פלאץ, כ'מיין נאך די קריג איז ער געקומען אויף בארא, כ'מיין געוואוינט אפאר חדשים ביי א פעטער וויליאמסבורג, אלס גרינע איד האט נאך, מ'האט נאכנישט געוואוסט וויאזוי די קהילה זעהט אויס אין יענע צייט, וואס האבן די אידן געוואוסט, מען איז געווען געוואוינט צו א שטעטל, א רבנות, א מעשה, קומען אמעריקע, מיין טאטע האט נישט געוואוסט מיט וואס עס האט די איד מסביר געווען, די ערשטע זאך וואס מען דארף צו טון איז האבן א בית מדרש, דאס איז די שטעטל, און פון דארט גייט מען, דארט גייט מען ווייטער. אינגעלייט קוקן עס אן און קומען היינט צו א פערטיגע זאך, האט מען זיך געפלאגט די אידן, נישט געווען אזוי פשוט. אבער טאטע, וואס איז ער געקומען פונקט אויף בארא פארק? ער האט געהאט ווייטע קרובים, האבן זיי געזאגט אפשר ווען זיי קומען אריין צוהעלפן מיט מנין, יעדער האט דאך געזוכט ווי אנצוהענגען עפעס אן אחיזה, מ'האט דען געוואוסט ווי מען גייט? האט דאס אויך נישט געוואוסט. דער געגנט, יענער געגנט, ס'איז אלץ געווען, אלץ געווען ניי, ס'איז אלץ געווען פנים חדשות, די גאנצע מדינה איז געווען א פנים, שטעל זיך פאר דער טאטע איז געקומען אויף אמעריקע, האט נאך נישט געהאט קיין געלט אויך נישט, כ'מיין באלד נאך די קריג, האט ער געוואלט דינגען א דירה דא אין בארא פארק, ווען ער האט זיך שוין מיישב געווען ער קומט דא, און ער האט געזען ס'איז געוואוינט אידן דארט, כ'מיין ס'האט שוין געוואוינט אידן אין בארא פארק יענע יאר, נישט אזוי ווי היינט, אבער עפעס איז שוין געווען, האט ער געזאגט, האט ער האבן די אידן געפרעגט וואס וויל דער רבי דיר צו וואוינען, זאגט ער, אין דעם וואוינונג וויל איך מאכן א שטיקל בית מדרש, רבי איר קענט וואוינען אבער נישט אויף מיין קאפ א בית מדרש. אזוי האט מען, נאכדעם האט מען מסביר געווען, מ'דארף שוין האבן אן אייגענע נחלה, שוין האט זיך שוין געמאכט די גאנצע מעשה. אבער יא, נחזור לענינינו, ווי האט מען געהאלטן, יא, מיט דעם ספר תורה, איז א מענטש א מסירת אותיות דארט, קעגן איבער, און נאכדעם גייט מען אזוי, און דער רבי פארגעסט מ'איז דא א סעודה אין קלויזענבורגער זאל דארטן, אויך אין שכנות, אלץ איז, אלץ וועט זיך אפשפילן אויף 50. דער רבי זאל אויך זיין געזונט און שטארק, האבן כח און געדולד מיט צו פירן די עדה ווי עס זאל זיין מנוחת הנפש מנוחת הגוף, אלע ביידע, יעדער דארף זיינע איש כברכתו אפשר ברך משה שטייט, יעדער האט זיך זיין זיינע ברכות וואס ס'פעלט אויס. אבער אז איך זאג אומר בשם אומרו בין איך ממשיך דעם מחבר. די גאולה מיטן גאנצן רעיון איז מביא גאולה לעולם. בעלזער רב האט געהייסן ניצן אסאך מאל דעם נאמען ר' אהרן פנחס און משפחה אפילו זיי זענען נישט געווען קיין אייניקלעך, ווייס נישט נישט יעדן איינעם אבער יא געווען פון די גרויסע מענטשן. טאקע אזוי. שוין, מ'האלט ביים גילוי לגינה. מ'קוקט ארויס אויכעט אויף יעדע רגע, שוין הויך צייט. שוין גענוג אויסגעמוטשעט די כלל ישראל. יעדע איינער בפרט. אדר זאגט מען אני השם רופאך, אוי דארף מען האבן דאס אויף ניסן אויכעט, נישט נאר אויף א גאנץ יאר. מען זאגט אז דער הייליגער בארדיטשובער האט געזאגט הן גאלתי אתכם אחרית כראשית, זאגט ער בניסן נגאלו ובניסן עתידין ליגאל. ניסן איז טאקע א מסוגל'דיגע זמן אבער עס מוז נישט זיין ניסן, עס קען זיין אדר אויכעט, הן גאלתי אתכם אחרית כראשית. ניסן איז דער ראשית, און אדר אחרית, קען אויך אין אדר געהאלפן ווערן. מען דארף נישט ווארטן אחרית הימים, בארדיטשובער זאגט מען. די הייליגע בארדיטשובער, א טייער ווארט, יא. יא, מען דארף נישט. געווען די יארצייט פון רבי ר' מיילעך. די וואך, יא. ביי אונז איז מקובל, צאנז רב האט נאכגעזאגט אז די הייליגע רבי ר' מיילעך האט געזאגט א חידוש אז די הייליגע חכמים זאגן אזעלכע שווערע זאכן אויף חבלי משיח, האבן זיי נישט געזען אז ס'וועט זיין א מיילעך וואס וועט ממתיק זיין די חבלי משיח, אזא די צאנז רב זכרונו לברכה האט געזאגט אויף דעם, אמת, אבער קיין יויך מיט קויליטש וועט מען נישט עסן, ס'טייטש מ'וועט אף על פי כן וועט מען נאך. מ'וועט נאך ליידן. יא, און אידן נעבעך די צווייטע וועלט מלחמה האבן פארשטאנען דעם צאנז רב'ס מימרא אויף. די יויך, יא. יא. די היינטיגע דור פארגעסט זיך שוין פון די, אונז זעמער נאך אויפגעוואקסן מיט די טאטעס. וואס האבן געהאלטן איין פארציילן וואס זיי האבן מיטגעמאכט. שא. ווי עס איז זיך צוזאמגעקומען עלטערע אידן האט מען גערעדט פון דעם. אונז זענען אויפגעוואקסן מיט די אידן. רעבעס און בעל בתים, יעדער, יעדער. יעדער געהאט א פולן זאק צו פארציילן. יא. מען פלעגט זאגן פסח ביינאכט זאל מען ציילן א גאנץ יאר, עס איז, זיי האבן געלעבט נעבעך דערמיט. זיי האבן געלעבט. יא יא יא. און ווען מען ווערט עלטער מען טראכט צוריק ווי אונז זעמער אויפגעוואקסן זעהט מען. יא יא. געווען אנגעצויגנקייט. למשל זאגן מיר די מענטשן וואס זענען אויפגעוואקסן אין ארץ ישראל, ניין נישט אלץ ארץ ישראל, נאר זיי האבן נישט מיטגעמאכט די מלחמה, די עלטערן זיי איז געווען א אנדערע סארט זאך, ס'איז לא נולד. יא, דער טראמע וואס היינט ווייסט מען שוין, היינט רופט מען דאס טראמע. ס'האט שוין נעמען. האלאקאוסט, האלאקאוסט, ס'האט שוין אלע ס'האט. אין אמת'ן איך, וועגן דעם בין איך נישט געקומען, איך קום אויף א שמחה זאך, נאר ס'איז ביי אן אנדערע געלעגנהייט. איך טראכט פארוואס האט קיינער נישט געמאכט א טאג ספעציעל פאר דעם זאך? די מאדערנישע וועלט דארט אין ארץ ישראל אז מ'מאכט זיך אין ניסן, שוין, איך גיי נישט אריין אין דעם שמועס, אבער עס האט דאך נישט צו טון מיט מאדערניזם, דאס איז דאך געווען, גאנץ כלל ישראל האט דאך נעבעך פון דעם געליטן, אלא מאי מען זאל זאגן אז מען דארף נישט האבן קיין טאג, אבער עס איז דאך נישט אמת אז מען זעט כ' סיוון איז א זאך וואס איז געווען פריערדיגע צייט. פאר ת"ח-ת"ט אויכעט, נאך ת"ח-ת"ט האט מען עס מער מחדש געווען. נישט מאכן נאך נאך תשעה באב מיט אין די קינות זאגט מען אין די קינות זאגט מען דאך דארט ביי די קינות ביי די צרות ת ת ני לכאו' וואלט מען געדארפט קובע זיין נאך א טאג נאר היות מען וויל נישט דאס נאך א טאג אבל זיין דערמאנט מען עס ביי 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 דאס. אבער דער כ' סיוון וואלט יא געווען, איר ווייסט אז נאך די קריג אין בודאפעסט, איך ווייס נישט אין אנדערע מקומות, די בית דין דארט האט יא געמאכט כ' סיוון, איך געדענק איך בצופאל אני הקטן בין געבוירן כ' סיוון. אזוי? יא, דאס איז א מציאות, האט די טאטע זכרונו לברכה געזאגט, זאגט ער, ס'איז געווען א טאג סליחות, ס'איז געווען די ערשטע יאר נאך די קריג, און במילא זאגט ער האט מען האט מען געמאכט דאמאלס עפעס א געוויסע יום תפילה דארט, און די שארית הפליטה אידן, און זאגט ער ווען אהיים געקומען האט מען געזאגט ס'קומט מיר א מזל טוב, אזוי האט ער דערציילט. ווייסט א זאגט א מורא'דיגע זאך אויף כ' סיוון. דהיינו? כי יד על כס קה. ער זאגט אז כ' סיוון האט א קשר צו יום כיפור, און ער זאגט א רמז כי יד על כס קה, כס איז ראשי תיבות כ' סיוון, כס, יא, כ' סיוון, כ' סמך, יא. און קה י' קה איז יום כיפור. ס'איז דא א קשר צווישן די צוויי טעג. כ' סיוון א גרויסע טאג. אינטערעסאנט. אור ישראל דארט ליגט אויבן, זעסט? לאמיר דאס זען אינעווייניג. דאס איז א פלא פון א מימרא. פלא פון א מימרא. ער בינדט די צוויי זאכן צוזאם. יא. איך מיין ווי איך געדענק נישט יעצט אויסנווייניג ווי דאס איז. היינט איז שוין דא מפתחות מ'קען לייכט טרעפן. יום הכיפורים. זייער לייכט צו טרעפן. יום הכיפורים. יום הכיפורים האט ער דאס נישט. כ' סיוון. כ' סיוון היא התחלה יום כיפור, עס הייבט זיך אן די הכנות, אם מקיים יום הזה כראוי, אזי יוכל לקיים יום כיפור כראוי, הערט ווערטער, וסימניך כי יד על כס קה ראשי תיבות כ' סיוון קה ראשי תיבות יום כיפור, הייסט מורא'דיגע ווערטער, וואס איך האב שוין נישט געדענקט וואס ווי שטארק ער זאגט אז א איד פירט זיך אויף כ' סיוון במעלה עליונה איז ער יום כיפור. שוין האט איר א גרויסע מזל ווייל אזוי שטייט אין ירושלמי אז א יום הולדת איז א יום גנוסיא איז א מזל'דיגע טאג, שוין אז יעדן כ' סיוון איז ביי אייך א געבענטשטע טאג ממילא איז יום כיפור אויך געבענטשט. ס'העלפט שוין צו. יא. אינטערעסאנט, איינער שם שלם והכסא שלם אנשי שם וכו' גייט דאך אויך אויף כ' סיוון, זעהט אויס אז דאס האט אויך צוטוהן. דער דייטש איז זיכער געווען פון עמלק'ס אייניקלעך, יא, נישט קיין שום קיין ספק. מיט אלע הידורים, איז דאך נישטא וואס צו רעדן. יא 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 יא. איז קען זיין אז דער כ' סיוון וועט ווערן מתוקן ווי ס'דארף, וועט שוין אלעס יא, בלייבט אויס ווערטער. ס'קען זיין ס'וואלט געווען כדאי מ'זאל דעם כ' סיוון אביסל מחזק זיין. איך זאג נישט מען דארף פאסטן, איך זוך נישט צו מאכן תעניתים אויף כלל ישראל, אבער א תהלים צו זאגן, דאס שאדט נישט. מען דארף נישט ארויסנעמען קיין סטעדיום אויף דעם. מען קען עס מאכן, מען קען עס מאכן יעדער איינער אויף א, איך מיין ערנסט. דער כ' סיוון רעדט פאר אן דער זאך, וואס איז וואס די ליסקא רבי זאגט יעצט, איז געווען א חילוק אין מקומות, לאמיר זאגן אין גאליציע איז אין לעמבערגער געגנט, בעלז, בעלז זאגט מען זאגט מען סליחות. יא, זיי זאגן עד היום הער. ביי אונז האט מען נישט געזאגט, אונז זענען געווען קראקעווער געגנט, ווייל די פאגראמען זענען פארגעקומען אין אוקריינע יענע געגנט. ווי נעבן בעלז? לעבן בעלז, לעבן לעמבערג, דארט איז געווען נעבעך גרויסע הריגות. האבן זיי עס געשפירט אביסעלע. איז דארט איז געבליבן לדורות איז געבליבן שטערקער, אין די קראקעווער געגנט נישט אזוי אינטערעסאנט, יא. ס'האט צו טוהן, אבער דער לעצטע חורבן איז דאך שוין געווען גאנץ די גאנצע וועלט. יא. איז דאך נישט שייך צו זאגן. יא. מ'האט שוין געמיינט אז דאס וועט ברענגען די גאולה. אזוי האבן אידן געזאגט פון שארית הפליטה זענען געווען זעכער אז נאכדעם מוז שוין זיין. אזא הרגשה האבן זיי געהאט אנדערש דאס זענען שוין באלד זיבעציג יאר, עטליכע זיבעציג יאר. יא, ועדיין לא נושענו, דער אייבערשטער זאל מרחם זיין, דער אייבערשטער זאל מרחם זיין. יא, אפשר וועט מען קענען עפעס מעורר זיין. איך בין געקומען יעצט לאמיר רעדן אויף אן אנדערע סארט זאך, דאס קומט נישט פאר אפט ביי מיר על כל פנים, אונז מאכט מען אם ירצה השם א הכנסת ספר תורה, געלאזט שרייבן ספר תורה, עס פעלט אויס אין בית מדרש, א געהעריגע זאך, מיר האבן נאך ירושה די אלטע ספרים, אבער זיי האבן זיך שוין אויך געעלטערט, אונז האבן זיך אויך געעלטערט, אבער די ספרים האבן זיך מיטגעעלטערט, און על כל פנים ס'פעלט אויס. ס'דא פלעצער ווי ס'איז א לוקסוס און ס'דא פלעצער ווי ס'איז מער הכרח, יא, נחיצות. על כל פנים דארף מען דאך האבן געלט, ס'האט זיך מיר געמאכט א געלעגנהייט, עפעס אזוי אומפארהאפט, און דער אייבערשטער האט געהאלפן עפעס א הכנסה, מיישב געווען, איך בין עס מקדיש פאר דעם זאך, איך האב געזען מיט די חסידים וועל איך נישט ווייט אנקומען, איז על כל פנים איז שוין, דער אייבערשטער האט געהאלפן אז. געמאכט א מבוי און געלאזט שרייבן דארט האב איך געזאגט דעם סופר דארף זיך נישט איילן אזוי וועל איך האבן צייט דעם געלט צוזאמצושטעלן און שוין אבער ברוך השם ס'האלט שוין יעצט בדחנות ס'ליגט שוין מען דארף נאר מאכן סיום האבן מיר זיך מיישב געווען וואס זאל מען שלעפן ב' ניסן דאס הייסט א וואך פון דעם קומענדיגן זונטאג ראש חודש מאכט מען דא און ס'איז דא אין ענקער גליל. בית מדרש איז דאך אין גליל פונעם רעבן און די מאמע וואוינט דארף רפואה דאס איז אן עקסטער מעשה איז קומען פערזענליך איינלאדענען. זייער חשוב זייער חשוב. לאו בכל יום איז על כל פנים ביי אונז. די ענין ווערט דאך שוין געברענגט סיום ספר תורה איז דאך נישט קיין היינטיגע. יא בכל תפיסת ישראל ווערט עס געפראוועט מיט גרויס שמחה. ס'איז דאך עפעס. יא יא. לכתחילה האב איך עס נישט געזוכט, אבער כ'מאך א פשרה, מ'דארף דאך אביסל, עפעס מוז מען דאך טון, מ'קען דאך נישט לאזן, מאך איך דא, די כתיבת אותיות וועט זיין טאקע דא קעגן איבער, אין בית מדרש האט דאך נישט קיין פשט צו מאכן, מען פירט דאך עס הערשט אריין, מוז מען דאך פון ערגעץ אריבערפירן די גאס. יא, אריבערפירן, צו מען וועט ארומגיין, דאס וועט מען שוין אפ'פסק'ענען די שווערע שאלה. אבער על כל פנים וועט מען שרייבן קעגן אים, כ'האב נישט געוואלט, כ'קען וואוינען, איך וואוין, ס'איז אזוי, דער רבי וואוינט אין פופציג און דאווענט אין 45, און ביי מיר איז פארקערט, איך וואוין אין 45, איך דאוון אין פופציג. טאמער די וועטער איז שווער קען מען מאכן א טויש. אך א עקל. אונז זעמער דאך מיטן רבי אביסל היימיש פון ימים קדמונים. איז אבער על כל פנים, איך האב נישט איך האב געהאט א הוה אמינא צו מיר אין שטוב מאכן פארוואס זאל איך עס נישט מאכן די כתיבת אותיות, נו מוז מען דאך ברענגען גאנץ פערצענט עוועניו צוויי וואכן פאר פסח, איך וויל נישט די ברכות פונעם עולם, טרעפיק, היינט בארא פארק איז דאך נישט דעם בארא פארק ווי איך בין אויפגעוואקסן, וואס איז געווען א, די עולם שטעלט זיך נישט פאר, אין די פופציגסטע גאס וויפיל קארס האט מען שוין געזען געפארקט אויף די זייט, איך מיין מיט די. וויפיל יאר איז דער רב שוין דא אין בארא פארק? איך בין דא ערשט פון נאך מיין חתונה. יא, מיין דעם לאקאל, איך מיין די טאטע ווען איז ער געקומען אין בארא פארק? תשל"ד. רעדט מען פון 44 יאר צוריק. יא, שוין אויך א זמן, אונז זעמיר דאך געווען פון די ראשונים, אבער טאקע אין דעם לאקאל, ער האט נישט געוואוינט קיין אנדערן פלאץ, כ'מיין נאך די קריג איז ער געקומען אויף בארא, כ'מיין געוואוינט אפאר חדשים ביי א פעטער אין וויליאמסבורג, אלס גרינע איד האט נאכנישט, מ'האט נאכנישט געוואוסט וויאזוי די קהילה זעהט אויס אין יענע צייטן, וואס האבן די אידן געוואוסט, מ'איז געווען געוואוינט צו א שטעטל, א רבנות, א מעשה, קומען אמעריקע, דער טאטע האט נישט געוואוסט מיט וואס וועס, האט די איד מסביר געווען, די ערשטע זאך וואס מ'דארף צו טון איז האבן א בית מדרש, דאס איז די שטעטל. און פון דארט גייט מען, דארט גייט מען ווייטער. אינגעלייט קוקן עס אן און קומען היינט צו א פערטיגע זאך, אבער זיי האבן זיך געפלאגט די אידן, נישט געווען אזוי פשוט. אבער טאטע, וואס איז ער געקומען פונקט אויף בארא פארק? ער האט עפעס געהאט ווייטע קרובים, האבן זיי אים געזאגט אז זיי זאלן קומען אריין צוהעלפן מיט מנין, יעדער האט דאך געזוכט ווי אנצוהענגען עפעס אן אחיזה, מ'האט דען געוואוסט ווי מען גייט? מ'האט דאך דאס אויך נישט געוואוסט. צו דער געגנט, יענער געגנט, ס'איז אלץ געווען. אלץ געווען ניי. אלץ געווען ניי, ס'איז אלץ געווען פנים חדשות. די גאנצע מדינה איז געווען א פנים. שטעלט זיך פאר, דער טאטע איז געקומען אויף אמעריקע, האט נאך נישט געהאט קיין געלט אויך נישט, כ'מיין באלד נאך די קריג, האט ער געוואלט דינגען א דירה דא אין בארא פארק, ווען ער האט זיך שוין מיישב געווען ער קומט דא, און ער האט געזען ס'איז געוואוינט אידן דארט, כ'מיין ס'האבן נאך שוין געוואוינט אידן אין בארא פארק יענע יאר, נישט אזוי ווי היינט, אבער עפעס איז שוין געווען. האט ער געזאגט, האט ער, האבן די אידן געפרעגט, וואס וויל דער רבי דיר צו וואוינען? זאגט ער, אין דעם וואוינונג וועל איך מאכן א שטיקל בית מדרש. רבי, איר קענט וואוינען, אבער נישט אויף מיין קאפ א בית מדרש. אזוי האט מען, נאכדעם האט מען מסביר געווען, מ'דארף שוין האבן אן אייגענע נחלה, שוין, האט זיך שוין געמאכט די גאנצע מעשה. אבער יא, נחזור לענינינו, ווי האט מען געהאלטן, יא, מיט דעם ספר תורה, איז מען שוין כתיבת אותיות קעגן איבער, און נאכדעם גייט מען אזוי, און דער רבי האט פארגעסן, איז דא א סעודה אין קלויזענבורגער זייט דארטן, אויך אין שכנות, אלץ איז, אלץ וועט זיך אפשפילן אויף פופציג. משיח וועט קומען און תחומין זיין אויך א יחוס, היינט איז דאך נאר משה רבינו מ"ט, אבער ס'וועט קומען א צייט ווי. אדער זאגט מ'האלט נאך פאר הבדלה. אה, מ'האלט נאך פאר הבדלה. יא, איך האלט נאך פאר הבדלה, נאך נישט אהיים געגאנגען. פיין פיין, שוין, זייער גוט, שוין. שוין מוזן משלים זיין דאס אין אן אנדערע געלעגנהייט. פיין פיין. נו, די עיקר קענען רופן אויף א דבר שמח, אויף אזעלכע ס'איז זייער חשוב, זייער חשוב, שוין, אין די תורה ליגט דאך אלע ברכות, אייבערשטער טאקע משפיע זיין. זאל זיין געזונט און שטארק, לאנגע געבענטשטע יארן, ער קען מרביץ תורה זיין, מתוך שמחה ונחת, זכות אבות זאל באגלייטן. איך נעם אן די ברכה, און דער רבי זאל אויך זיין געזונט און שטארק, האבן כח און געדולד מיטצופירן די עדה, ווי עס זאל זיין מנוחת הנפש מנוחת הגוף, אלע ביידע. אמן אמן. יעדער דארף זיינע, איש כברכתו אשר ברך משה שטייט, יעדער האט זיך זיין זיינע ברכות וואס ס'פעלט אויס, נו, די עיקר זכות אבות זאלן טאקע מגין זיין זיך קענען מיינען. פיין.